Angelus. Angelus Domini nunciavit Mariae, et concepit de Spiritu Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostris. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum Ave Maria gratia plena Dominus tecum benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui Iesus Sancta Maria mater Dei ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostrae Amen Et verbum caro factum est et habitavit in nobis Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tuus Iesus. Sancta Maria, mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostris. Amen. Ora pro nobis, Sancta Dei Genetrix, ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Grazien Tuam, quesimus, Domine, mentibus nostri infunde, ut qui, Angelo nunciande, Christi Filii, Tu incarnationem cognomibus, per passionem eius ad crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, in Christum Dominum nostrum. Amen divinum auxilium maneat semper nobiscum amen